j'espère que vous allez bien, que vous vous portez bien. Aujourd'hui, comment vous dire que c'est ma dernière journée off, vraiment off. Donc, aujourd'hui, je me suis dit, je vais faire un marathon. Je vais faire un marathon de vidéos, voilà, essayer d'en faire le plus possible dans la journée parce que j'en ai envie et avant que ce soit fini la rigolade, parce que oui, c'est bientôt fini les vacances. Et donc du coup, voilà, donc je vais en profiter au maximum aujourd'hui. Et quoi de mieux que de me plonger à fond dans les BL, dans les dramas, dans les Until You Meet Again, voilà. Donc, il va y avoir beaucoup de vidéos aujourd'hui, sachez-le. Et on commence par Until You Meet Again. N'oublie pas de t'abonner à la chaîne, d'aimer cette vidéo. Et c'est parti pour notre premier marathon du jour. Attention, premier marathon. On y va, let's go. Donc on est avec Korn et In bien sûr qu'on retrouve. Ils ont mis une petite musique en plus. Et ils sont en mode love to love. Parce que ça y est, hein, ils sont en couple, hein, ils sortent ensemble, ils se sont dit sur la plage, ils se sont embrassés dans le parc, donc ça y est, ils sont vraiment ensemble. Et il est tout content. Ça arrive souvent. Hein. Quand on est tellement bien avec l'être aimé ou celui qu'on aime ou celle qu'on aime, et ben on a envie que le temps se suspend et qu'on soit ensemble en mode love to love toute l'éternité. Donc je comprends exactement pourquoi Korn dit ça. Donc on est chez Pam. Et oui. Qui apparemment est en plein rêve. De ce moment, du coup. Et ils dorment ensemble. On dirait qu'ils sont bien, hein. On dirait qu'ils sont même très bien. En plus, c'est leur première nuit ensemble, hein. Donc c'est mignon. On adore, on dit oui. Ah, il a répondu sur le téléphone de Pidin. Et Del comprend que Pidin a passé la nuit chez Pam. Et Pam vient juste de comprendre que finalement c'est pas son téléphone. พี่ดีนด้วยว่าถ้าจะค้างต่อก็โทรบอกหน่อย
C'est trop mignon, j'adore. Elle est contente. Et moi aussi, je suis content. Hein. Ils ont passé la... Tu vois. Ah, elle est toute folle. Et pas, mon Dieu. On dirait que Pidine est très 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 bien. Hein. Et oui. ได้บ่าย3 โมงนะได้งั้นเดี๋ยวพี่ไปส่งเองหากาฝากด้วยแล้วกันนะพี่นิดห้ามดู Oh. พี่นิดเห็นหรือเปล่า Vous avez vu ou pas? Il a mis une พี่นิด photo ใส่แบบนี้เนี่ย sur son téléphone. Mais c'est trop mignon, j'adore. บ่าย3นี้มีนัดที่จะสอนที่บ้านเพื่อนยังไงพี่ไปส่งนะขากลับเนี่ยพี่มันจะมาส่งผมมีรถพี่อยากไปส่ง Rappelez-vous quand même que normalement Pidine devait raconter à Pam พี่ได้รับโทรศัพท์ un แบบ peu นี้ l'histoire, mais มัน bon, ตกใจแย่ครับ il l'a pas encore fait. ก็เกียร์ใส่พี่จะเต็มหูเลยโอ้ไหนแสบตาอยู่ไหมตาแดงๆเลย Il est trop mignon, moi j'adore, je suis fan. Hein. แม่นะครับคราวนี้ฝันดีถึงแม้มันจะรู้สึกวงๆในอกไปหน่อยแล้วผมก็ได้ยินเพลงเหมือนเป็นเพลงที่แม่เคยเปิดให้ฟังพี่ว่าพาไปอาบน้ำก่อนแล้วกันเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำต่อโอเคครับไว้เดี๋ยว C'est trop mignon, j'adore. แล้วรูปพังหน้าจอเปลี่ยนได้แล้วนะไม่ต้องใช้รูปแอบถ่ายแล้ว Donc oui, il a bien vu la photo qu'il y avait sur son téléphone. Et ça le rend très heureux, on dirait. Mais ça se comprend en même temps. ไอ้ดีนี่มันคือมึงไม่กลับบ้านเหรอเนี่ยยืมเสื้อหน่อยดิมึงคิดว่ามึงใส่เสื้อกูได้ไงผมหมายถึงเสื้อพี่สอนพี่มีติดห้องไม่ใช่หรือไงIl est mignon, Sorn. Moi, j'aime bien. หน้าพี่นี่มึงคุยกับน้องยังไง Non. ผมว่าจะคุยวันนี้ Donc s'il lui parle aujourd'hui, ça veut dire que ça va être une grosse révélation. อยู่นี่ทั้งวันได้พี่ Il est beau, hein, Pidine. Oh là là. C'est bizarre, mais Sin, je crois, ouais, celui qui a les cheveux longs, il fait trop penser un petit peu à des animes gays. À Aoi, je crois que ça s'appelle. Avec des cheveux longs comme ça et tout, donc c'est rigolo. Ils sont bien quand ils sont ensemble, moi je trouve. Alors moi j'adore faire la cuisine, mais du coup j'ai pas de tablier. Et franchement je trouve ça tellement pratique parce que des fois, mon Dieu, c'est abusé parce qu'on se salit. Et je trouve ça super d'avoir un tablier. Donc je pense que je m'en achèterai un. น้ำตาลตะโนดในจานนะครับชงกับกาแฟจะได้หอม Mmh.
Petite musique du bonheur. Hein. Franchement, les musiques, elles sont un peu importantes, moi je trouve, et même très importantes parfois. Et c'est vrai qu'elles ponctuent la série. Par exemple, il y a des musiques qui reviennent souvent. C'est pour un thème bien précis. Comme par exemple le passé, quand ils sont que tous les deux en mode love to love. Voilà. Et là, c'est une musique de bonheur pour moi. Et ça fait du bien. Surtout que hier, Pidi était vraiment pas bien. Donc du coup, c'est bien. Puis เห็นดอกบัวไหว้พระเหรอเอามาห่อขนมนะครับห่อขนมครับเมื่อกี้แม่นาวโทรมาแล้วก็ขอให้ทำขนมไปด้วยแล้วพอดีผมไปตลาดจะไปหาซื้อใบตองฉลาดแต่ว่าช่วงนี้หาไม่ได้เลยก็ได้ดอกบัวมาแทนนะครับPam et ses desserts. กับข้าวเย็นหมดยังไงวันนี้พี่ก็ต้องเป็นลูกมือช่วยผมทำขนมแน่Ils vont faire de la cuisine ensemble, ça veut dire. C'est trop bien.ๆน่าจะย้ายมาอยู่ด้วยกันEst-ce que Pam est d'accord? Franchement, ça serait trop bien. Ça, c'est vrai. J'aime bien cette chaise parce qu'elle roule et elle tourne aussi. Donc je trouve ça sympa. Il est très long le petit déjeuner. Ah non. Ah mais non. Il prépare à manger, je pense. Il prépare les fameux desserts, je pense. จ่ามงกุฎครับจ่ามงกุฎมันไม่ใช่สีเหลืองๆส้มๆหรอที่หน้าตาเหมือนมงกุฎฟักทองอันนั้นเขาเรียกว่าดาราทองหรือทองเอกจันทร์ครับเพิ่งเริ่มทำสมัยจอมพลป.แต่ที่ผมทำเนี่ยเขาเรียกว่าจ่ามงกุฎทำขึ้นมาตั้งแต่สมัยร.2 จริงๆแล้วไม่ต้องใส่ใบเตยก็ได้แต่ใส่ละหอมผมชอบ En plus de bien faire la pâtisserie, eh ben, il s'y connaît quand même. Donc c'est très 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 bien. Il est fort, hein. Ah. Mais je pense que quand on a une passion comme ça, on est à fond dedans. สมัยก่อนมีหนังสือเล่มหนึ่งลงชื่อขนมผิดแล้วหนังสือเล่มนั้นก็เป็นต้นแบบการเรียกชื่อขนมมาจนถึงทุกวันนี้แก้ยากไปซะแล้วครับพี่ดีรู้ไหมครับนี่ถ้าเอาไปอบควันเทียนอีกหน่อยเนี่ยขนมจะมีกลิ่นหอมน่าอร่อยเลยนะครับ Et on sent qu'il est heureux en plus quand il fait de la pâtisserie, c'est bien. ที่เดียวเคยบอกว่าเวลาพามทำขนมเนี่ยจะเรียนตั้งใจมากเลยครับ C'est vrai. ก็เพราะว่าขนมไทยเนี่ยมีเสน่ห์ที่ความสวยงามและต้องใช้เวลาดังนั้นไม่ว่าจะทำจริงหรือทำเล่นก็ต้องใส่ใจลงไปให้เต็มที่ถูกไหมครับ Ils sont quand même super mignons tous les deux. Et ils vont super bien ensemble, moi je trouve. Hein. Les acteurs, je trouve que franchement, ils les ont bien choisis parce qu'ils s'accordent super bien. Et c'est un bon duo, moi je trouve. Ils sont magnifiques. Mais pour Pidine, c'est pas facile parce qu'il doit tout lui dire. Et. เป็นเรื่องของอินทัศน์พี่ดีนครับครับผมทำอะไรหน่อยได้ไหมครับถ้าผมฟังเรื่องของอินทัศน์แล้วความสัมพันธ์ของเราจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าไม่เปลี่ยนไม่มีมันเปลี่ยนอย่างนั้นถ้าผมฟังแล้วผมจะเศร้าหรือดีใจอาจจะเศร้า
ถ้างั้นผมยังไม่ฟังดีกว่าฟังแล้วเศร้าผมว่าปล่อยไว้งั้นก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอีกอย่างเราก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว Je pense qu'il a un petit peu raison, Pam. พี่ได้ยินรู้ไหมครับผมไม่เคยใช้กลีบบัวของขนมมาก่อนแต่ว่ามันมีภาพแบบเข้ามาในหัวผมว่าอินทัศน์น่าจะเคยเห็นจากที่ไหนมาก่อนถ้าไม่นับความรู้สึกเศร้าแล้วเนี่ยผมว่าปล่อยไว้แบบนั้นไม่เป็นไรจริงสิมีเพลงหนึ่งผมชอบเนื้อเพลงมากเลยหากความทรงจำเก่าๆกลับมาอีกครั้งจะขอเลือกจดจำแต่เพียงสิ่งดีๆเพื่อวันพรุ่งนี้จะมีแต่จิตใจที่งดงามเป็นเพลงเก่าที่ผมเคยได้ยินแม่เปิดให้ฟังนะครับความหมายดีมากๆเลยปวดคิ้วอีกแล้ว Oui, je pense que vraiment, il faut qu'ils vivent ce qu'ils ont à vivre eux. Même si ça fait partie de leur passé antérieur. นี่ผมแพ้เผาแล้วครับผมจนโมโหขึ้นแล้วพี่จุดได้ไหมพี่จุดนะครับ C'est plus une demande là, hein. Mais pas me dis pas non. C'est mignon. Ah. พี่ขอโทษ Bon.อ้าปากครับอ้าปากสิครับ C'est bien, par contre, que Pam ne reste pas bloqué sur ça. C'est très bien. อร่อยไหมครับทีหลังไม่เอาแบบนี้แล้วนะครับครับพี่จะไม่ทำแบบนี้นะ Au moins les choses sont claires. Pam n'est pas prête du tout, du tout, du tout, hein. Je sais pas si pour Dean c'est sa première relation avec un mec ou pas. On sait pas, mais Pam oui, c'est sûr, ça se voit en plus. ไอทีมเมื่อเช้าอ่ะกูโทรหาพามใช่ป่ะ แล้ว แล้ว Alors je sais pas dans quelle chambre on est, celle de Manao ou celle de Tim. เอ็งพามาเลย Je sais pas. เอ็งพามาอะไร ตั้งใจฟังนะ พี่ดีนรับโทรศัพท์ Bah oui, c'est lui qui a répondu. Alors par contre, les cours particuliers que devait prendre Tim avec Vin, il n'y en a eu aucun pour l'instant. Donc j'ai hâte aussi de voir les deux.
Parce que pour l'instant, il n'y a rien eu. Donc on va voir. ดีใจกับเพื่อนมึงนี่ ปากมึงเหม็นมากเลย กูขอโทษมึงแต่ว่าเพื่อนมึงอะชั่ว Donc on est chez Manaro alors. Elle vient juste de se réveiller peut-être. ชั่วไปเร็วๆไปถามมันใจเย็น นี่มานี่เลยมึงเฮ้ย ๆมานี่เลย Je sais pas chez qui on est. Comme c'est la première fois qu'on voit ailleurs et on n'a pas jamais vu chez Tim ni chez Manao, du coup je sais pas. สารภาพมาค่ะ สารภาพอะไร De cette nuit passée avec Pidin. ก็เรื่องที่พี่ดีรับโทรศัพท์มึงไงเช้าขนาดนั้นอย่าบอกนะว่าไม่ได้ค้างค้างปกติเปล่าวะ ออยมันจะปกติมากๆเลยถ้าแบบพามไม่ได้เป็นแฟนกับพี่ดีนอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยแบบ อะไรเองวะเราอ่ะชิบหายอะไรอย่าบอกนะว่าโดนกินไปแล้วอ่ะโดนกินบ้า มาเช็คของหน่อยดิ Oh là là. Mon Dieu. ผมกินเลย ทำกินไปแล้วก็ของกินหน้า ยังไม่ได้กินเลยครับ กิน ผม แล้วไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวต้องซื้อก่อน มึงเท้ากับชีส เดี๋ยวเราดูให้ได้ตั้งกล้อง ร้อนอะไรเล่าอะไรอ่ะขนมเดี๋ยวทำไมอ่ะ อันนี้ยังไงอืม อืม อืม อะไรเรื่องอะไร ไม่รู้ แอบ อ้าวพี่ดีน Mm. เอ๊ะเมื่อคืนไปนอนค้างห้องทำเลยไม่โทรบอกคะ โทษทีอ่ะประเด็นก็คือมันดึกมากแล้วนะขนม เฮ้ย C'est ce qu'a fait ห่อ Bam ด้ว du ยอะไรคะสี coup. ชมพูน่ารักจัง Ça doit être super bon. พาหมอห่อด้วยกีบบัว อืมขนมอะไรอ่ะหนูไม่เคยเห็นเลย จากมงกุฎ ไม่ใช่ที่สีส้มๆเหรอคะ ถ้าอยากรู้ละเอียดเนี่ยก็ไปถามทำเองแล้วกัน พี่ดานดูดิ กินทางนี้เลยเหรอ ไม่ใช่เอาแกะก่อนดิน่ารักจัง T'es clair, c'est si mignon avec les pétales de lotus autour. พ่อกับแม่จะกลับเมื่อไหร่อ่ะ อืมช่วงปลายปีค่ะไม่ก็ปีใหม่เห็นว่าหาตั๋วอยู่ แต่ว่าน่าจะไม่ทันพี่ดินแข่งว่ายน้ำหลังสอบ Peut-être qu'il voulait poser des questions parce que ça, je sais pas si vous en souvenez, mais on a appris que Korn était l'arrière petit-neveu เบลกับดอน de In. เคยเจอคุณยายไหม เอ๊ะ Ou tout simplement l'arrière พี่ดิ petit-neveu. นไม่ได้เกลียดคุณยายหรอก พูดอะไรอ่ะพี่เก่งยายซะที่ไหนกัน ก็เห็นคุณพ่อบอกว่า คุณย่าไม่ชอบแม่ แล้วก็ไม่ชอบทำบ้านคุณยายมากๆ ก็เลยคิดว่าพี่น่าจะ คุณย่าไม่เคยสอนให้พี่เกลียดใครเราตกลงเคยเจอคุณยายไหม พวกเราไปหาคุณยายบ่อยๆค่ะ แต่ว่าไม่ได้บอกพี่ คือพวกเรากลัวว่าพี่จะโกรธอะค่ะ แต่ว่าคุณยายก็ถามถึงพี่ดินบ่อยๆนะคะ ว่าสบายดีไหมหนูก็เอารูปพี่ดินให้คุณยายดูบ่อย พี่อยากเจอคุณยาย วันนี้แล้วยิ่งดีพาพี่ไปหน่อยได้ไหม ๆ
งั้น J'ai l'impression que c'est pour lui poser des questions justement. เอารอแป๊บนะครับ Je crois que c'est pour ça. ฮัลโหลครับ ครับ คุณย่าอยู่บ้านไหมครับอ๋ออยู่เหรอ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมเข้าไปนะครับ โอเคครับ ได้ครับแล้วเจอกันนะครับคุณยายอยู่บ้านพอดี บ้านคุณยายอยู่ไม่ไกลงั้นเราไปกันวันนี้เลยนะครับพี่ Want to crash that's it เป็นอะไร อ่านซิมอ่านอย่างนี้ล็อกประโยคให้ถูกอ่านซิมกัน ยื no ยื no ผม you เตรียมหนังสือมากินนะครับ Donc on est dans la chambre de Tim. อะไรอ่ะ เพิ่งผ่านไปไม่ถึง2 ชั่วโมงต้องส่งให้เขาเหมือนกันเลยเหรอก็แค่รู้สึกเป็นห่วงไม่มีอะไรแน่นะ เปล่าเราคงคิดมากไปเองแหละ C'est vrai que Pam n'a jamais มะ parlé นาว de Ah, il est In mort, et oui. de Korn à Tim ni à Manao. Mais après, je sais pas s'il comprendrait. ไม่มี C'est อะไร un peu หรอ complexe quand même. หา Alors Tim, il est très attiré par les พวกอะไรเยอะ maquillages. แยะวะเนี่ย Parce que rappelez-vous, le dimanche là où ils sont allés chez Pidine, ils regardaient le truc en poudre. Et là, ils regardaient. เสื้อค่ะซื้อเสื้อดีเนาะนี่ไง เปล่า ชอบเหรอสนใจอ่ะ เปล่า เฮ้ยมันสีสวยมากเลยอยากเล่นเลยอ่ะนี่ใช่เหรอนี่มัน Il manque plus que Vin qui arrive. C'est pas du Bob Marley du tout, c'est du rouge à lèvres. Hein. แต่ว่านะมันจะไม่แฟร์ดีมากๆเลยอ่ะ ในห้องน้ำเลย เออ ไม่จะดีเหรอ ดีแน่ดีมากๆไม่เอาไม่ครบ3 ปี มันทาแก้มได้ด้วยเหรอ นี่เราทาตลอดทาแก้มทาไม่ทา Mignon. ได้ มันทาได้ปะคันเหรอไม่ ให้ ทา ทา ได้ ควันกันว่า ทาได้ปะ ทาได้เลยทาแก้มได้ด้วยจริงทาควันก็ได้เราเห็นผู้หญิงหลายคนชอบทาตรงควันไม่เรา Oh, sur les dents. เพราะว่าตีมันต่อดีกว่าแล้วว่า ไม่เอาคัน Oh. Sur les joues de Pam, c'est tout mignon. Ah, on est ที่ส่งค่าหน้าบ้านก็พอ avec In et Korn. แน่ใจนะให้พี่เข้าไปไหว้ผู้ใหญ่ไหม อย่าเลยพี่ งั้นไปเจอกันนะ กลับบ้านดีๆนะครับพี่อันสวัสดีครับ Et donc la petite, เป็นไงวันนี้มีคน c'est บอกเรา soit la grand-mère de Dean, soit l'arrière-grand-mère, je sais plus. Mais elle est de la famille de Dean. C'est bizarre วัน hein, นี้คุ quand ณแม่ même. ทำอะไรทานบ้างคะห้องตาสนุกไหมเอ่ยวันนี้จะเล่นอะไรกันบ้างเอ่ย Mais alors je sais pas, parce que la sœur de In
vit avec In, mais j'ai pas vu de mari. Donc je sais pas. ผมเอาพี่ Et c'est le même endroit. En fait, c'est la maison de In, de la sœur de In. C'est fou, hein? On va voir. Alors j'espère que tout va bien se passer. Mais qu'elle va lui apporter des réponses et que voilà. Je sais pas comment ils pourront vivre avec tout ça. ยังไงถึงมาหายายฮะคิดถึงคุณยายค่ะตัดวันจ้า วันนี้มีแขกพิเศษจะมาหานะครับ Donc je pense que elle, c'est la petite, et c'est la nièce de In. Donc c'est la grand-mère au final. Donc c'est le... C'est ça, c'est la grand-mère. C'est la sœur de In. ดีนดีนใช่ไหมลูก Je crois qu'elle a vu elle a pas vu depuis très มา longtemps หายายแล้ว peut-être. เหรอยายคิดถึงเหลือเกินดีนมาหายายแล้วเหรอลูกตัวโตแค่นี้ Mais vaut mieux tard que jamais, donc c'est bien qu'il ait fait le pas. รู้ไหมยายคิดถึง พ่อกับยาย Hmm. ขอโทษที่ไม่เคยมาหายายเลย ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรยายเข้าใจยายไม่เคยโกรธลูกเลยยายคิดถึงลูกทุกวัน วันนี้จะเสียเวลาเยอะมากเลยครับ ยายก็มีเรื่องอยากจะคุยกับดีนเยอะมากเลยลูก งั้นพวกเราไปหาอะไรทานก่อนนะคะ Bon, est-ce on va avoir des révélations? Est-ce qu'on va avoir des précisions? Plus d'informations? On verra. Alors là, on est dans le passé. ยัน หืม กลีบบัวนี่ทำอะไรได้เยอะจัง วันก่อนที่พี่ทำขนมอะแล้วกลีบบัวห่อก็หอมหอม จริงๆอะดอกบัวเขามีสรรพคุณเยอะเลยนะ กลีบบัวเอามาทำเป็นยำก็อร่อยทำเป็นเมี่ยงคำก็ดี หรือว่าจะเอาไปห่อขนมแล้วก็ไปตากแดดก็หอม Ben, c'est comme ce qu'il a fait Pam. ทำไมมันไม่อร่อยอย่างเงี้ยพี่ ก็หวานเป็นลมขมเป็นยาไง นี่ใครเขากินเปล่าๆแบบนี้กัน พี่ถึงเอามาทำเป็นยำไง นี่ เนี่ยเราไปห่อขนมดีกว่ากินชอบ ทำหน้านะ ได้ครับ ขอบคุณครับมากินช่วยดีกว่า อ่ะช่วยเลย หรือว่า ไหนแล้วเนี่ย อีกสักใบไหม ไม่เอาแล้วพี่ น่านะ กับยำแล้วกันงั้นนะ มาช่วยเดี๋ยวนะต้องใส่อันเพิ่มอ่ะมา On dirait que la sœur de In aussi cuisine. อย่าเลย Comme Pam. พี่ก็กลัวชิมก่อนเลย ชิมว่าชอบหรือยังเร็ว
trouve ça sympa de faire la cuisine avec จริง quelqu'un เหรอ parce qu'il y a vraiment une มาช่วยกันเลย notion de partage เปรี้ยวปากอ่ะ et c'est important. อร่อยหอม อืมอืม ยายเข้าใจนะ ที่ทางฝ่ายนู้นก็ไม่ชอบใจแม่เรา ก็แม่เรามันแก่แดดท้องตั้งแต่ยังไม่จบม.ปลายโอ้ยคุณทวดเนี่ยโกรธมาก จะเอาตำรวจอะมาจับพ่อเราแถมพรากผู้เยาว์สุดท้าย ก็เห็นกับหลานที่กำลังจะเกิดมา ยอมให้แต่งงานกัน ยายดีใจนะ ที่คุณย่าเขารักหลาน คุณย่าอาจจะจ้างเราไปสักนิดแต่แกก็รักหลานมากนะครับคุณย่าไม่ต้องเป็นห่วง อะไรจ๊ะ ขนมครับคุณยาย ขนมจ่ามงกุฎยายไม่ได้เห็นมันมานานแล้วแล้วยิ่งห่อด้วยกลีบบัวอย่างนี้เนี่ย มันหายากมากเลยลูก เมื่อก่อนยายก็ทำขนมนะ แล้วก็ห่อด้วยกลีบบัวอย่างนี้แหละมีคนก็ชอบ Alors, petite interrogation. คนทำต้องมีฝีมือใช่ไหมถึงได้ Est-ce กลิ่น que หอมขนาดเนี้ย je me suis trompée en fait? Je crois que la grand-mère, c'était la sœur de In. กินมีแฟนแล้วเหรอ โอ้ยเก่งจัง นานๆจะเห็นคนรุ่นใหม่เนี่ยทำขนมไทยวันหลังพามาหายายมั้งสินะ C'est pas une fille, grand-mère. C'est un คุณ garçon. ยาย จ๊ะ Il s'appelle Pam. แฟนผมเป็นผู้ชายครับ Il est né le même jour que la date de sa mort. C'est fou, hein? อะไรนะแฟนเด็กเป็นอะไรนะ เป็นผู้ชายครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น Moi, j'ai pas fait mon coming out auprès de ma grand-mère. J'ai pas pu le faire. J'avais peur de lui faire de la peine อย่า ou ทำ quoi อะ que ไร ce soit. นะ Donc du coup, elle est partie sans savoir. นะ Comme ça. Mais c'est pas grave. คุณยายไม่ต้องกลัวครับคุณยายเชื่อใจผม ผมจะไม่มีวันฆ่าตัวตาย Oula. ผมขอโทษ ไม่เข้าใจ ที่ปกป้องน้องไม่ได้ คราวนี้จะไม่มีใครตาย ต่อให้พ่อมาห้าม ก็จะไม่มีวันเหมือนวันนั้นครับ เราพูดเหมือน
ษมัน ผมขอโทษ ที่ปกป้องน้องไว้ไม่ได้ ผมขอโทษ ที่ทำให้อินทัศน์ต้องตาย ผมขอโทษ Waouh. ที่พรากน้องคนสำคัญของพี่แอมไป Ouais, c'est ça, c'est la sœur de In. Waouh, waouh, waouh. ผมขอโทษทำไม เพราะว่ามันเป็นภาพที่อินนั่นแหละไม่ใช่ไม่ใช่ความคิดของก้อน พี่อันก็ ก้อน เขาอยู่ในนี้ครับ อยู่ในตัวผม Ça doit être dur pour elle, hein. เขาฝากบอกว่า ผมขอโทษ Ça doit être très, très, très dur. Bah oui. ไปก็ได้ช่วยหน่อย ไม่ต้องไม่ต้องเหนื่อยไหมลูกทรมานมากเลยเจ็บมากนะลูก ยายเชื่อ หลานยายไม่เคยโกหก ผมขอโทษครับยาย ดีหมายความว่าลูกมีความทรงจำของก้อนกลับมาเหรอ C'est ça. ครับ ส่วนมาก เป็นความทรงจำของอินทัศน์กับครอบครัว แต่ส่วนอื่นเนี่ย ผมจำแทบไม่ได้เลย อินนะ ถึงอินจะทำอาหารไม่อร่อย แต่เขาไม่เคยลืมฝีมือของพี่อันเลยนะครับ ใช่ก็ใจจะใช่ C'est dur, hein. Il est magnifique son pull. J'adore comment il s'habille, Dean. ที่ยังรักเขาเข้าใจที่ตามหาเขาจนเจอขอบใจจริงๆ Elle va vouloir le voir et le rencontrer, je pense. ขอต้อนรับกลับนะจ๊ะ ครับยาย Oh, c'est compliqué, hein. Mon Dieu. คิดถึงเหลือเกิน Mais c'est bien qu'il ait fait ça, Dean. ก็ C'est très, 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 très bien. Mais อย่าเสียไปไหนอีกนะ je pense qu'elle voudra voir In et le rencontrer. สัญญาครับ สัญญา จะไม่ไปไหนแล้ว Oh,
Je ne sais pas du tout comment il va faire pour le dire à Pam. Et comment ça va se passer, les retrouvailles entre กลับบ้านแล้วนะครับ Pam et... อ่านหนังสือ c'est en anglais. เตอร์กันหมดแล้ว Et sa sœur, du coup, à In. Je sais pas. Mais c'est pas du tout. On verra. สู้ๆถ้าทำข้อสอบได้ที่มีรางวัลให้ Mais franchement, je trouve que ça, c'était très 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 bien d'être allé voir sa grand-mère et de lui parler. Franchement, c'est très très bien. Est-ce que Tim a gardé le rouge à lèvres que lui a mis Manao sur les lèvres? On dirait que oui. C'est rigolo. Et Tim n'arrive pas à dormir. D'ailleurs, c'est la première fois qu'on le voit dans chez lui. Et oui. On l'avait jamais vu chez lui. Mais qu'est-ce qu'il fait en plein milieu de la nuit avec un sac à dos? C'est bizarre. Non? En tout cas, moi je trouve ça bizarre. ที่มาทำอะไร Céline? มานอนได้ดี Mais c'est une blague? Ok. เดี๋ยว Il va... Ah non, mais c'est une blague. นอนอย่างนี้แล้วกูนอนไงอ่ะมึงไม่เหยียบใช่ปะ Tim et Vin? Bah alors? นี่ทำไรอ่ะก็มึงไม่ยอมขยับอ่ะ Oh là là! Eh ben... รอเล่นเฉยๆ Oh. En même temps, Tim demande de dormir avec Vin. นอนไม่หลับแล้วใช่ปะเนี่ยFranchement, je les adore. Ils sont vraiment trop mignons, je trouve. Et ils dorment ensemble. Mais alors, je pense que leur chambre, elle doit peut-être pas très loin. Je pense que c'est pour ça. C'est trop mignon. Yeah. เกือบลืมอะสุขสันต์วันคริสต์มาสนี่จะมาคริสต์มาสอะไรตอนนี้วะเอาไปดูไฟเลยดีมึงสะดวกตอนไหนก็บอกกูแล้วกันเดี๋ยวกูพาไป C'est bizarre, hein? Mais c'est trop bien en même บอก temps. พอเลยดีนอนไม่หลับอะ
Eh ben, qui s'attendait à ça? Waouh! Bon, on sentait qu'il y avait un petit truc, mais de là que Tim vienne dormir avec Vin, petit câlin. Je les aime bien, moi, tous les deux. Ils sont mignons. Eh bien, je crois qu'on a fini l'épisode 10 ensemble. Et franchement, il s'en est passé des choses. Hein. Vraiment, vraiment, vraiment. Et donc, la grand-mère avec Dean. Voilà, c'est Tim et Vin. C'est juste incroyable. Et franchement, ouais, j'adore toujours cette série. Franchement, je l'adore. Et pour moi, elle est très, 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 très loin. Donc voilà, on va sûrement faire l'épisode 11 ensemble aujourd'hui. Mais là, du coup, voilà. Donc, on se quitte. À très vite pour notre marathon de la journée. Et puis, je pense qu'on va continuer soit Until We Meet Again, soit on va faire Love by Chance, soit on va faire Lovely Waiter. Parce que ça aussi, j'aimerais bien le tester. Donc, on verra. C'est parti. Plein de bisous. À tout de suite. De toute façon, à très, très, très vite. Donc, voilà. Bisous. Ciao, ciao.